Hello guys, hingga taklay bosong haino hai huk bai gorong jauka tangnai bosoro जों huk khlaimani hai taklay khlaimalia sikon sasi to guys taklay bo haino hai जों huk khainani sekipa nukna rabu bagan bisingo mai ham dok tanya Orokai mai nongkhorui munyako baksa nongkhor doro baksa nongkhor baikha hingke mo hingkai chini robor semao kaima robor bagan no जों solui kaimani huk hingke omo thangte yango kaisa huk tongo thik abo bai kisa separate nijak kaksak ajaga kha mai mon tongbaikha nogano hindi norok soya win aitung ani channel no subscribe kayo kung please subscribe kay kisa support kay bedi tei narok support kay man simti yang narong no video rok kunong nai ani bolong nai mabagai hambai yang kay thangka hangkai sini te kaisa huk omo hangkai mai monui tongkha mokai taklai robot kay mani bagan mokai tagini bagan jango hingkai taklay kaimani orono sini huk hingkai norono hukna mai munjak rok mo hingkai huk kinar mathan sinai yang tei thangka hingke norok nugui mankhana yango mai munjak mo hingkai mai borok hasingni bo mai borok no haifano abo khaite laso kaima bla Mukhaite walong rok omahai walong tongmani no oro mai kema jaga o jotono hogoi oro rubber 150 kaikha tei mai bo kaikha thaisimo rok kaikha khakulo broi sakumura rok tongo kosoi rok semani section huk kotor khlaimanlia haifano sikonsa huk khlaibano semani theke mai khai pisa kaham ke hamka tangi hinale para bogana sing pisa naikol mangka hok bisikon kai